timpos ni Maita, manang Conchita. Tay video kinladawan na ijay abroad, bakla. Wen, nakitak day jay. Makapasuron nga rod. Masapol nga i-post na amin. Ay napod no tinakunam. No saan a foreigner tinaasawa na dayta a Maita? Ay, wala mukon. Saan ang makapan ijay Canada dayta a babae? Pangalaan na kumamat iti kwarta na. Kat agpapada tayo mat amamirmiraot. Ay, pudno launay. Ay, nawaw. Kitaam no asino ti lumabas iti paraangan nyo, bakla. Diyak mat mailasin. Nakahudmat nga min. Mingmingam animbag ni Queenie day jay. Saan ka di? Ay, wen! Ni Queenie nga agpaiso. Kabisado ti sapatos na. Ay, sa dinuman nga tan, tinagapuan dahi ta babae. Kanayon mo tan nga agsapat, ipanagawid na. Kuna ni nanang na, ada part-time job na ijay ili. Something's fishy, manang. Ay nauray di mo ibaga, amuklatan doan niya ti pampanunutam, bakla. Kanayon samutin nga agsapat ti panagawid ni Queenie nga anak ni Nana Emilia Akaruba tayo, lakay. Ay, nawaw. Anya ko matibibiyang mo kung kuha na nga, Conchita. Di ka kadimas daaw no apay. Sardengan nak, mamay. Ang mga nubar ti pagtrab-trabakwan na. Unay ka ti klase ti panunot mo na yung nga tao. Unay ti kasta, mindset mo. Amin ang makitam, ikam itidakas akay papanan. Ay nalakay, ibagbagaklaang mat ati maobserbara. Ay, saan nga amin, kat masapol apakibyangam. Unay kan, di ka lang amin makarelate ka. Isungay ka na tayo ti Diyos iti saggay sa abiyag, tapno saan tayo apakibyangan ti biyag ti sabali a tao. Naimbag ko maano pagsayaatan day tangar aramidam, angim saan mait, tapasig mo't apanang dadal iti padam a tao. Nay, rumwar ka man ang anak ka, katrabi eh. Anya nga rod, kat call center mo ti pagtrab-trabahuan ti anak yo. Uray rabi at trabaho latta. Wan ahangam. Di nakpakadanagan nanan, kabaulak ti bagi. Sa maysa, nasaysaya at matlaag ti kastoy. Tapno dagos ang makaurnong ta, iti maigatang iti materyales para iti dream house ta nanang. Wan matkit di anak ko. Mala, bayam, tay tuloy ko mati ag online selling. Tapno matulungan ka anak ka. Wan nanang, nasaysaya at ti kastang aramidin nyo. Tapno saan ang masapul arumwar kayo. Aglalukot at damat ti rikrik na nyo. Di yung kabailan tinadadagsan at trabaho. Malawan. Sige, agrubat ka nga rudin anak ko. Tanay, maladaw kan. Agan-anat ka Si kamat ti lumabas iti paraangan mi, Manang Emilia. Itaman pa'y arimwar ka. Kitno ka na yun nga agkulkulong ka. Italaang manin anak kita ka arimwar. Anya ngay dagita naka-eko bag nga awit mo. Ay nawaw, di mo ibaga atibiyag ko kat banbantayam si ka, Conchita. Uray ni Queenie nga anak mo. Kanayon nga agsapat ipanagawid na. Siguro, adamit tin kalukwan nga aramidan na. Hay, piman mataya. Ay na, Conchita, nawan tinasaya at ngay bagam. Mabalin ka ding agsardeng ka. Busy ak, iso adi ka manaktak. Tawan ti oras ko iti tao akasken ka. Ni, asino tagpatpatakder iti balay, Gardo? Adamot nakitak a nag-deliver iti simento kun landok itay. Daman ng Emilia, agpatakdarda ka numat iti mansyon. Ay nawaw, dama ng Emilia kunam. Agpatakder da iti balay da. Kinapuno na kat ay banda ka makipurdiya. Talaga mat gayam ang nadiskarte da gitang agina. Uray anya, aramidan da, tapno laang adda makwartada. Unay kat tikastan. Dayta, tayo ko nadaan, nadiskarte. Nukas na mat lang ang adiskarte, ay uray sa anin. Agsisinukat mat ti lalaki iti biyag da gitang agina.
Na, ay unay kan. Agsisinukat nga ibagbagam dita. Pudno mat, iso ang kanayon nga agsapat ti panagawid ni Queenie. Nimot manang Emilia ananang na, kanayon nga agkulkulong dita balayda, taadda milagro nga aramiden na. Iso nga adda ti kwarta na, ha? Iso addi mon tanggapan ti makipurdiya kadakwada, gardo. Nakitam ka dito balada manang Emilia kan Queenie ang maipatpatakdar manang Conchita. Ang laki-laki. Dakula, ngumdangkas mo tinagtaudan na. Ay nano siya, ano saklatan ti agnaid iti kalapaw no kwa. Unmat di Ay hundayam, nakitam ka di, no ijay ti ayan ni manong mo agardo, bakla? Wen, madamati trabaho dahi ti limabasa. Ay na, talagang awan deng day ta agardo. Kunak lang aruden, asaan nga ijay ti pakipurdiyaan na, napanpay lang ang mat. Ay na, bayam, ano iso ti kaya na? Uri ni Manong Gardo, ano agsasao, madlaw adakil ti bilib na kadagita nga agina. Gusto lang unay tanako ng bakla. Dakil lang unay ti bilib ti asawa kadakwada. Angam na siya, ha? Sa anak to pulos nga agbilib kadakwada. Ngamin, amok adakas ti pagtataudan ti kwartada. Umayak man, tatang. May, sikamot gayam, Gardo, anak ka. Kumusta nga iti patpatak daw yung balay da, Emilia? Saan pa nalpas, tatang? Ang adu kami, mate. Sigurado amalpas adagos dayjay. Umapal, asigurado ni Conchita nga asawa. At daman ti kalugaran tayo nga in masinsaw. Ay, ni Conchita nga asawa pa lang ti kunayo mo, tatang. Ay, no adda makita na akaaruba tayo nga umasinsaw. Dakas adagos ti panunutan na. Una yan ayaw ti ka panunutan ti asawa manak ka. Grabe! Ay, huwan nga ron. Talaga dakas ti mindset na. Ay, ti kinado ti babalasang dito lugar tayo. Dayjay pailang mo't amaritis ti nakaibatugak. Talaga nalaing ti Diyos anak ko. Dakas mo't no, pada na chismoso tinay batugan na. Ang mga nuduraban na tingiwat na. Pudno gayam adakil ti balay dama ng Emilia am ipatpatak de. Angam, ita niya kumaaga ko nga umapal. Itay pa aming ningningan ti may patpatakdor abalay may manang. Di mo mo't inpakpakaan mo nga umay kaagbisita. Ay sana. Saan ada kayo ti umay ko bisitaan? Ada lang ti... kwa, sapsapunak lang ti kwarta na tinagkuan niya. Ala, ay nawaw, mamati ka kanya, tapod no ti bagbaga Queenie. Ay, sa dino nga tayo tinakatnagan day ta kwarta. Sigurado ka di manang? Wen ko naklangarudan. Okay, nukas ta nga raw, i-close konti gate may. Ituloy latan ti agsapol, amang ano adalaang dita. Ay, mabilang Queenie. Kasla limok magkamay. Kasla dumakdakil ti tiyan mo. Di mo ibaga amasipog ka. Ne, apay, adda ka di nakakatkatawa iti imbaga. Limok maglaang da tao, panunutin yawn amasikaw. Saan aya nga mabalain nga adula ang tikan kanal, iso alimok magak manang. Pudno ti bagbagak bakla. Nakitak nga rod ni Queenie itay. Limok magsiga. Aya? No makitam ay na talaga panunutam amasikog. Ay, ang mga nun naala na iti trabaho na. Wino saan? Ay, ang mga nasinikogan ti sugar daddy na. Kanayon tumot ngamin arumor iti rabi Inton kuhan, agsapan ti panag-awid na. Ay, isumit lagayam nga awanin ti makitak nga ipopos na iti Facebook na. Uray ni Manang Emilia Ananang na, saan maten nga agpopos iti Facebook. Alam na dis, Manang Conchita. Sigurado nga da ilimlim, madagit nga agin na.
Pangananda ko may ti kwartada ngay. Kahit saan mo't ang mabaalan ni Manang Emilia ti agtrabaho. Nimot ko ini. Saan mo't ang professional. Ay na, di dalagbain iti kastang aramid da. Ang mga no plano da pa yan ti gumatang iti lugan da. I can't. Anya nga iti amuta yun. Ang mga CEO, bilyonaryo ti sugar daddy day ta Queenie. Ang mga kit di saggay sada ka ni Manang Emilia iti sugar daddy. Iso anak kay patakder da iti balay da. Lumabasak iti paragan yaw, pare Hulyaw. Ay! Si kamat gaya Mari Emilia. Sa dino ti papanam. Agpaili akmanon, Ah. mapanak ag-purchase iti materials. Ay! Iso nga ti umapal ka na kayo. Tao mas asinso kayo, Mare. Anya kumangay ti apalanda, kat nagagat kami mo, tapno makaurnong kami, pare. No sana nagtrabaho ni Queenie ti call center. Kan no saan online selling, saan kami ang makaurnong. Ah, nukasta call center gayam ti pagtrabahuan ni Queen ay. Wan, iso ka na yun nga agsapa ti panagawid na. Ta night shift, kan ka na yun ti overtime na. Siyakmat, busy ak iti online selling ko. Iso asaandak ang makitkita di ta tersina, ang makimarmarites. Kabisi ak nga agpitpicture kadagiti lakaw. Ay, kunakon kay. Nay, kaslad da kayat mo asawa na, paray. Nadalos gayam ti trabaho yaw. Pagpampanunutan na kayo pala iti dakas, dagiti karo batayaw. Mapanda kay pa yan imarmaritis nga gina. Kasta talaga ti mindset dagita amarites. Ay na wow, apay akas sa tilangam anagawid nanang. Ay, kasano mga main ko ini anak ko. Talagang awad di manaknakam dagita amarites dito lugar tayo. Apay ka di aya. Anya kumapay ngay anak ko. Napandatain marmarites iti dayjay akong chita. Duada kanokin ni bakla. Ay na, umapal lang dagita tattao nanang. Ay, una yan ti kasta ang mindset dagita amarites. Naidumduma anak ko. Kasta talaga dagiti marites mindset ako nada nanang. Apal tinang nang runa. No mas asinso ka, uray na saya at tiar aramidem. Pagpanunutan da kalata iti dakas. Ay na, nudida pa'y lagsardeng dagita amarites. Ala husto Ama- nanang. Diyo stressin ti bagiyo. Bayan nyo ta isuda ti ma-stress. Anyat ko ng Queenie. Agpa-house blessing kayo, ah? Wan, bakla, umay kayon to ah. Ah, makita, ah? Umay kayo tapno mairanod kayo itinagrigatan mi akwarta. Ay, nawaw. Di kay madanagan. Nadalusmot tinagtaudan ti kwarta mi. Ay, ekwa. Awan ti imbagbaga kadakas. Ang nagtaudan ti kwartayo. Katno da kayo kanukin ni Manang Conchita ti mangimarmaritis kada kami dito yung lugar tayo. Apay, ilibak mo ka day. Ay, kwa. Basit lang ti maritis ko. Ni Manang Conchita, ah. Ti ado ti istorya na maipapangkada kayo, ah. Day, rimwar ti pudnaw. Ammo, bakla. Imbis ati biyag ti sabali at tao ti banbantayam, agtrabaho ka kikday. Sa maysa, baliwan nyo man ti kasta ang mindset yu amarites. Ops! Ni Manang Conchita ti number 1. Number 2, aklaan. Anya nga iti ipakanyo kadagiti bisita yo, nagpa-house blessing kayo, Queenie. Kat umay ka ah, tapno maamu Manang Conchita. Kan tapno mairanod ka matan ah. Ay, nawaw. Oray sana, ang mga numanuktong malaang. Di mo ka din nakita ti baboy ana i-deliver iji balay di kalman. Ha? No kayat mo, umay kalata tapno maramanam. Maramanam mo tinagrigrigatan mi kininanang tapno adan tumanan ay maritis mo. Na, nagpuskol matirupam amang ibagan iti kasta kanya, Queenie. At dalabalayo kastakan. Ay naman ang Conchita,
Di ka agsaw iti kasta, amukmat amaritis mindset ti mindset mo. As in, no adda ti kaarubang nga umasinsaw, iaramidan nyo iti dakas nga istorya. Una yun ti kasta pa nagpampanunot yu at chismusa. Ay na, no sa anak la nakapagtapal itay, ang mga no nakaraman kanyak dadya akwin eh. Huston, bakit? Basol mo mutlaeng no apay akas jay tinaibagana. Amaritis ti mindset mo. Ay na, uray pa'y mano abalay ti ipatakder dang agina, jak tupulos umapalan niya. Kanayon mo nga ibaga, adi mo ida apalan. Ay nga man niya itar aramidam. Yar aramidam ida iti dakas nga istorya. Oh, may salati kahit asawon da ita, bakit? May sakamat gardo. No siyaktisi ka, agsardeng kanda kahit. Saanan anasaya ti kasta a klase ti mindset mo, bakit? Di mo urayin nga ibaga ti tattao, abak-bakitan ka chismusa. Bakit kan? Hanggang kastapay la ti aramid mo. Anya ti kon abkoy ni anak ka. O may ni bakla dito'y balay inton biga. Wan nanang, umay kano tumulong nga agluto. Isumat ti text na kanya. Ay nawaw, ang mga nodadaki sa panggap na. Saan mo't siguro? Nagsuri mo't kan kanyak gitao. Sa maysa, mariknak mo't a pagbababaw yan na dagiti inararamid na iti kalabos. Anya, Aggayam kamin kini bakla ita nanang. Aywan gayam, saan laang nga umay tumulong ti gagaran ni bakla. Kaya't nakayumat laang kano ang makasarita. umayak man bakla. Ay, pasensyakan man ang Conchita. Sana mabaling nga agmaritista ita. Ay nawaw, apay ngay. May lakad ako, importante. Sa dino, Mapanak iti ayanda Queenie. Nick, apay ngay dyan. Mapanak makipangan. House blessing da ita. Anya, Agayam kamin ka ni Queenie. Saan ba't kayam apod no? Dagiti pampanunutan tama ipapankadakwada nga agina. plastik kamat nga rod ano kasta, bakla. Saan akina plastik ti kastoy? Daytoyen tay kunada pa nagbalbaliw. Iso asika, baliwang madan, dayta maritis mindset mo, manang Conchita. Umuna akong ngagdigos, lakay. Kunak man nung napan ka iti ayan ni bakla. Wen, napanak, kat kunana, mapan kami kano iti ayan dama ng Emilia. Aya, Panagkunak katusto ni bakla, lakay. Saan anasayaat a pinagpanunutan mi ida nga agina iti dakes. naimbag man tanalawlawagan ti panunot mo. Kat agbalbaliw kan, bakit? Ay wen, lakay, talaga akas ta ti plano. Baliwak ti dakes nga aramid ko. Tapno saan da nga ibaga amarites mindset ti mindset ko. Dayto yun ti kunada a pagbabago, lakay. Ay, nawaw! Dakas nga apal kat intay liklikan. Marites a mindset kat baliwan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ayun na yung ti kastoy abiyagaya. Anya man ti pagpupungtuta, Francis anak kaw. Bigbigat na po ti ulom. Apay, Kasano mga min, tatang? Awan mo ti makalagip nga agdalos iti banyo tayo. Sakla ka na ayunan. Sak ti agdalos. Agraman is Buddha. Sak pa yan ti mangi flash. Sak pa isama ti orayan na mangi basura kadagiti basura na itirwar. ay nawaw. Di mo pigsaan ti sa anak kaw. Abangan numangeg na katikadwa tayo nga agababang iti da ito'y abalay.
Sa apay ada ni Sandra iti silid na. Nasayatid di tapno makarik na. Ay pangaasem, di ka giskandalaw. Nakababay mat iti akin ko kwa iti daytoy abalay. Saan nakagis iskandalo? Kasaritak laeng. Ay, numaamuan lang ti landlady ti kinadugyot deta Sandra. Amangan no papanawin na pay. Good morning, Sandra. Nasaya tarimwar ka. Itaipay akayat ka akasarita. Ay nawaw, anya manin ti masapol mo bakla. Makitkitam dagita basura. Basuram dagita saan aya. Kat bayam dita Apay ngamin ay apakibibiyangam. Tibilin ti landlady tayo ket saan tayo nga urnungan ti basura dito'y ruwar. Taamangan no iwara ti aso. Bayam pay laeng dita, ibasurak to. Ay nawaw, kaanon to Idi pa'y napalabas alawas dagita basura. Ibasurak to kunak lang arudan. Siguradom laeng, tama nga makita ti landlady, Ay, tsak kaya ti mapabasol. Ayun gayam, inikat kon ti basuran iti banyo tayo. Kanya-kanya tayo laengen. Tawan mo't makalagip amang ibasura no mapudno. O, diwan, nagadukit nga mungon. Apay kukwam ayaday to abalay. Agpapada tayo lang mat nga abang. Ngam nagsasao ka, kunamlan asino ka. Talaga dugyot da dya Sandra tatang. Bayamon anak ko. Naarjot adugyot. No di nakadenggan, di mo pilitan. Makaamiris to mo siguro, Ay nawaw, no kanayon nga agtal na tayo, awan ti mapasama. Abay, kasta ka na yun, Wan ang Nabanog akon. Siyakla ka na yun yung tagdaldalos. Di mo't makariri na. Uray ti batog na la kumamat ti dalusan na. Ken ibasura na kumamat ti basura na. San aday ti ibati na latan ti tarwar. ibagam to iti akin kukuha iti daytoy apalay. Taisaw ti mangidanon ka ni Sandra. Uy man laangan. Ibagak to no may agsingir ni Nana Miling. Nasaya at mat, tanalagip mo ti umay dito boarding house ko nanang. Manungay tinadiskitar mo nga allowance ko. Nay kan Sandra anak ko. Kasla budiga mat ti kwartong. Ay nawaw, budega mat nga bagbagam nanang. Kita man talangam. Naarjud ka ngam kasi ti pagnanaadam. Kasla saan anawalisan iti manu abulan. Ay, grabe ka mat nanang. Kita am dagiti a kurtina. Kurtina pay laang daytay dinaudi nga imayak. Ngimbisi taon ngam awang bati kuram nga labaam. Ay, tilamanin madmadlaw mo nanang. No kasano ti panangasikasom iti bagay, kasta kumama ti panangasikasom iti pagnanaedam anak ko. Kasano no agreklamo dagiti pada mga agab-abang iti daytoy abalay. Adrasamot tinalipatam iti banyaw, Sandra anak ko. Anya kumangay nanang. Tay nagsukatam Bayan nyo pa'y laang iday, ibasurak to. Naa, saan kumaakasta? Ta saan laang asikati mangus-usar iti dayti abanyaw? Adamot ti pada tayo nga agab-abang. Narigatan, ang mga no adapay ti maibagada. Ay nananang, agpapada tayo laang nga agab-abang anya. No nakararte da, o di agsapol da iti sabali a pagabangan da. Ay, unay kan anak ko ya. Good pud no mat nanang. Di man agin aarte dagita atat tao, tagpapada tayo laang agbaybayad iti abang. Unak no, sino itayin tagdaldalos? Na kayo magaya, manang Connie. Kumusta kan, Frances? Long time no see Kasano, kat ita kailaang manan nga imay, manang. Imay ko lang ang intulot ti allowance ni Sandra nga anak ko. Ay, speaking of Sandra, mabalin ka di akasari tayo ti anak yu, manang. Maipapan itian niya. Idi pa nga ibagbagakan kwa na, nga ibasura na dagiti basura na. Ken agdalos kumamat. Ngam kaslawan mo dengdenggen na. Anya? Tay tatipod no, manang.
Ay nanay, baglaangan ata saan nga imay ti landlady mi. Tama nga, no makapungtot no makita na dagiti basura iti ruwar. Medyo dadugdugyot na nga min manang. Ay! Dayta ti ibagbagak, naka-ar-ar jod, kanayon nga ag-make up, ngam adamat ti dugdugyot na. Ala, bayam, kasaritak tumanan ni Sandra. Kasta timbaga day di abaklakan ka nanang. Di ka kumaagbalin adugyo, tabalasang kan, Sandra anak ko. Agbain ka kumamot kadagiti padam nga agab-abang, tapno di da agriray. Mabit lang nanang, tagsarita kami man iti day tabakla. Nagadukat nga munan. Pudno met tinaibaga na anak ko. Di ka kuman makiapa. Amirisong ki day, no anya tinagkamalyam. No kasano ti panangaywan mo iti bagem, isu kumamot at ti panangaywan mo iti aglawlaw mo anak ko. Ay nahusto nanang, di yu pagbasuraan tilapayag ko. Dumngag ka na imbag anak ko. Saan mo't amabalin at abagim laang ti aywanam, kan as-asikaswam. Agdalos ka kumamot ay ti aglawlaw mo. Aywan gayam, nailabakon dagiti ulas kan kortina. Si kamot tan ti makam mo ang mga kabel, taagawid akon into madamdama. Mabiit lang ang bakla. Ne, di ka matagsali iti dalan ko, tadapay trabaho, Sandra. Ha? Nagpuskol mat ti panagrupropa man niya. Asino tinangibagang agpulong ka kininanang? Ay na wow, anya nagpulong asasawang? Di ko nam kadikit jak amo tindanon mo kan kwa na. Indanon mo adugyota. Apay, saan ay apod no? Agyaman ka, tanimanang ko nilang tinangibaga. Saan ati akin kuko iti pagabangan tayo abalay? Nagpuskol ti rupam amang ibaga iti kasta. Kat agindadalos kalaang man. Oh, kita man talangam. Uray mamin ano nga agdigos ka. Awan latta ti pagbaliwan na. Ket, si Kangay, nakar-arjod ka ng dugyot kamet. Anya ti kunam. Nakar-arjod ka dugyot. Ay, agsarteng kay Adwa. Nakababay na kadagiti ka aruba. Bigbigatan nga agbinbinog kaw kaya. Di ka man makibibiyang dito'y tatang. Tatalaga na punuan ako iti dito a babae. Unay kan, Francis anak ko. Apay mahit na makiap-apa ka itipada tayo abordar. Kasano tatang? Dugyot lang aruden. Dakas pa'y tirumrumuan itingiwat na. Binaybay ablat ako man Ay, jak nga na tupulan ti bagi. Unakbet nga idiretsyon iti akin kukuha. Taison ti mangibaga ka ni Sandra. Awan pa'y mag nga mininanamiling. Into no sumaruno alawas kanupay ti panagsingir na. Itex mulat tangkeng kuha na. Ta itex naman ni Sandra. Tapno saan matan nga isupay ti paka-istrisan. Ay, saan? Nasaysaya at lahat no personal nga ibagak. Wala baka muka. Ngam kita niyaw. Liklikan nyo ti panagapayaw. Ta nakababain ka dagiti karuba. Sapay nagpipiksamot ti busis yaw. Umayak man, Francis. Ay, finally, may kaimadlangin na namiling. Umayak ko nagsigir, bakla. At dapat siguro na diskitar mo. Siyempre, abo mat, on time ti panagbayad ko. Kwa, ada ko ma-concern ko, nana. Ha? Kasi nga min, nana, dugyot ti padami a border. Anya? Di na sursurutan ti bilin nyo. Di namot lang amo ti agdalos. Ay una yan day ta, Sandra. Aging gagaya bita kat saan na nagbalbayo. Ha? No kasta, amamuyo gaya man. Wan, kastamot lang ti parikot dagiti sigod a borders kwedi. Ay, Iso siguro apim manaw da. ay, kasari tayo mangki di. Tano siya ngamin ti mangibaga. Di nakikan kanon. Ay nawaw. Asino tinangurnong iti basura na dito'y bakla? Ay kwa, nana.
Di mo ibaga ni Sandra manan. Ay na, kinapudno na, nabayagan day ta a basura di tanana. Jackman amo ka ni Sandra. Di namat ibasura. Ay una yan day ta babae. Nagpuskol ti make up na. Ngam kastoy mati kinadugyot na. Idi pa'y nga imbagakan kwa na nga adalan na tagdalos. Ay, kasarita yun to, into nagawid. Ay talaga nga urayak dayjay a babae. Pasensya kayo kuman na namiling, narabyanak. Ayun gayam, at ti abang ko para itaabulan, nana. Saan lang ati abang mo ti makagapo, no apay nga inuray ka nagawid, Sandra. Ay nawaw, awan mo ti amok abasol ko kada kayo na namiling. Aging ga ka diita, kat di mo amo ti agdalos balasang ko. Ay nawaw, sigurado ani bakla manin tinangidanon iti dayta, nana. Oray saan nga ibaga ni bakla. Maamuak to lat. Kita man dagiti basuram ana urnong. Maig-igasan ngam di mo matko na nga ibasuram. Ha? Napintas ka abalasang. Iso ano kasano ti panangaywan mo iti bagim. Iso kumamat ti aramidam iti aglawlaw mo. Di ka kumagbalin adugyot. Tapno di da ibagaan na arjud ka. Ngam dugyot ka man. Katuan mat, nana. Isomatar aramida. Ulitak manan balasang ko. Di ka ko magbalin adugyot. Ngamin saan lang asikati agnanaad iti daytoy abalay. Oray dagiti basuram. Di mo kumaurnungan iti paraangan ta nakababain ka dagiti lumablabas. Ay nawaw. Agrek-reklamon dagiti padam aborders. Iso makarik na ka kumamatan balasang ko. Pangasim tagdaluskan. Di mo orayan ang maumaakan ka. Tatalaga apapanawan ka. Talaga asyak ti kalabanam si kabakla. Ay, awan ti oras ko amakiapakan ka. Ay nawaw, awan ti oras mo amak ti apa. Ngam ado ti oras mo nga agpulong kin ni Nana Miling. Imbes ang makiapang ka kanyak, rugyamon ti agsagad iti batog mo. Ha? Umapal ka lang amin kanyakat. Iso akayat mo apapanawan dak ditoy. Anya kumain ti apalakan ka? Tanang puskol ang make-up mo? Takinadugyot mo? No way! At least, napintasa. Si Kangay. Arjob ka talaga. Nagpuskol ta make-up mo. Branded ta badom. Iso na lang tadugyot ka met. Namin ano, na kinasarita ka maipapan iti day ta abanag. Yung kaslawan mangmangig mo. Ay nabakla. Ti kunam kit di. Umapal ka kanyak. Iso adadadaulan na. Amam, saan na masapol at dadailan ka? Ngamin, umanayan, dagiti dakis nga aramid mo apaka ibabainam. Ay nawaw. Kunakmet adiyo pakibibyangan ti basura ni Sandra itirwar tatang. Awa na agruam day ta babae, no kanayon adati iti mangi basura iti basura na. Ay, wow. Saan asyak di nagibasura? Ha? Asino? Ni Sandra, iso tinasapa nagbasura itay. Os! Pudno? Wan, alas 6 pa ilaang nagbasuran. Ay na! Very good nga rod. Ano kasta? Ay, nakaambiris mo siguraw. Ang mga no nagbutang itimbaga ti landlady kan kuana. Nasaya at mat nga rod. Tapno saan nga isupay apaka-stress ha? Mhm. Ay, alaki din. Agtugaw ka na nakaw. Tagkapita. Aguray ka. Ni Sandra mo't ti agsagsagad iti paraangan tayo tatang. No itay pa nga dadita. Ay na wow. Himala. Nagbalbaliwan. Wala. Narigat ti mapapanawan niya. Ken ay sus, narigat agsapol iti mayat abording ita apanawan. Ay, nakasta ko mati naramid na ididamo akinasarita. O adi, okay kuma. Saan kuma anakangag iti adu asao? Ay, gagangay na anak kaw. Talaga akasta ti biyag. Ay, da kayo pa ilati makaam mo iti sidang nga ilutlutok tatang Nay,
Papanam, Sa dilubay ko ma, iti ayan ni Sandra. Very good! Ay, sus! Ay, nawaw! Di nakmatkigtutin abakla. Apay aya. Uy, itaman pa, yan nalagip mo ti agdalos iti paraangan tayo. Win agdalusak tapno saan nakapapanawon ni Nana Miling. Ken tapno awanen ti adu asaong. Very good. Ano kasta? Ay, tulungan kan. Ay nasanen bakla. Sa nabale, tawan ti klasik ita. Iso asyak pa'y laang kagdalos ita. Da kayon tumat inton bigat. Oh, sigurado ka? Uwan. Naamiris ko apod no dagitiin sawsawang mo kanyak idi. Iso nga ita, saan akon nga agsadot-sadot. Agdalusakon, tapno di mo ibaga, anakar-arjuda, ngamdugyutak mat. Ay, na, wow. No kasta, di nasayaat. Awan ang tiriri. Adoy, adbansak pa ilati abang may. Di kay madanagan, ta mga ramidak iti pamuspusan. Tapno makabayad ak metlaeng. Sakpay nga tapos itabulan. Hoy, Angel! Abay, nangipanamanan itintad ko pagbayad mo iti abang ta. Di ko naman kanyak nakabayad kaan. Ay, sorry lakay. Adda nga min nakitak abag iti online. Kursunada ko na iday di abag. Iso nga in-add to cart ko. Kat intad mo ti pinagbayad ko. Nya akamutan. Unang pay dagita add to cart ng ti pinagbayad mo iti abang. Kasanungay no papanawon data ditoy. Papalantang ay. Di ka kidag pampanunot Angel. Kwalakay. Di ka lang arudan makatultulong kadagiti magastos dito'y balay. Noan niya pa'y dita nga orderan. Kanayon kalakastan. Makamatay. Sorry ka din lakay. Saanin ang mauli? Promise. Maudin dayjay a panagorder ko. Tsaka mukhang ka. Kapahay blood mo tikas tangar aramidon. Oops. Ay nawaw. Adama din baro abaga. Ay na, nagpintas. Kurso na adak unay ti kolor na. Mayat ka talaga. Ay. I-add to cart ko man manen. Uy! Nagpintas mat dayto yun address. I-add to cart ko matlaang. Agkita pa'y itiinayon ko. Dayto pa'y. Dayta. Husto dayto yan. Check out ako. Ay, nawaw! 3,000 matan! Sana bali? Adamat ni Mark nga agbayad. Aday ka. Na-order ko. Urayak laangan ang mai-deliver. Anyat inluto, mapangrabyan ta, bakit? Ay, wala kay. Sa anak ang naglutong. Anya? Apay kay? Sapay mabisina kon. Nag-order akong iti online iti kananta na kay. Anya? Pati makan, in-order mo iti online? Uwan. Kino nagpalingkiyak mo iti kalman? Ado ti mailuto iti ref. Di ka pala nagluto mo Ay na, masadutak nga rod nga agluto, lakay. Ay, unay ka na. Awan lang aruden aramidem dito ibalay. Ngam ti pa nagluto, kasadot mo ba Ay, basta masadutak lakay. Period. Ay, nawaw. Puro paggastusan ti paglaingam nga aramidan. Kasanuta ngay ang makaurnong no kasta ka mo takanayaw. Hello, Insan! Oh, hello, insan Bea. Adda ka din di order ko. Wan Insan, tanda. Kasangsangpad na unay. Isungarod ngayon mawagakin ka dagos. Ay, nawaw. Nagsaya atin no kasta insan. Kat,
ipa-deliver mo ka din, uno siya konti umay mangala dita. Rumwarak mo't lang ngamin adagos insan. Iso nga nasaysaya at sano ipa-deliver kon. Sige nga rod insan, ipa-deliver mon. Iti kasta, less hassle ka datang agpadpada. Wala insan, gusto ta ko nam. Sige, ta awagak ti mangi deliver. Uraya mo di ta insan. Okay insan, ay kasano gayam ti bayad na insan? COD insan. Itad mon tulatan iti ibaon ko amang i-deliver. Okay? Okay nga rod insan. O sige, urayag ti panang i-deliver na. Katagyaman akman na na. Awan anyaman na insan. Agyaman akmad, iti panagordan mo kadang iti tagilako. Salamat sa uulitin, insan. I-deliver da ita ti may nga order ko. Apa gusto, adda usarak amapan makialumnay inton bigan. Anong, paguray ka. Awan samot gayang pagbayad ko. Kita man numanupay tinabati akwarta iti wallet ko. Ay nawaw, kurang da ito ya. Tigos ni Mark. Amukom ti aramida. Manuti may sa kilo at tilapia na. Ay, 180 lang baraw. Mano a kilaw ti alaab. May sa kilo na. Ken may sa kilo mo't lang apusit. Sige baraw, mabiit lang tamang ikilo ak. Ay, adapay ar-arosay. Amangan no kayat mo ti mangala. Ay, aywan man na. Mangalak iti kagudwat kilo. Sige baraw, mabiit lang ha. Ato yung tigin atang baw. Manungay amin nana. May sa kilo at tilapia, 180 plus 220 apusay. Kan 120 nga arosay. 520 amain baraw. Apay nga ako orang matanti kwarta kiti wallet ko. Ay nawaw. Awan mo daddo managastusak. Natinag ko nga ta. Diyak ba't nagkakaot? Kunjak inruror ti wallet ko. Ay naglukon. 520 amain baraw. Ato iti bayad ko na. Ato ti suklim baraw. Agyaman na. Sige na. Agyaman akmat. Ay nawaw. Nakailad ka ditang agsilsilpon. Idinto tanagado ti iinawan iti kusina. Adda ka mat gaya man lakay. Nagsapa ka mat anagawid. Uy na tanasapa nalpas ti trabaho may. Sikang ay, awan sapay nalpas mo at trabaho dito'y balay. Nakawarwara ti salas agraman kusina. Ay kwa, madamdama akton nga agiornos. Adda pa nga min ar-aramidaw. Aramidin nga. Kino agsilsilpon mo tininto na rin. Adda nga rod kit kita nga order lakay. Agpilpili ak iti iadto kay ko. Anya? Adto kart manay? Sa nabalay, basit laang mat agatan. Ay di ka man, Angel. Kano kinisayang pa iti kwarta iti wallet ko? Ay saan mat alakay? Awan innal alak iti wallet mo, promise. Promise? Asino nga'y kumatimang kisay iti wallet ko? Alalya? Di nakman paglulukwan si ka, Angel. Kabisado kong tigaraw mo. Iso di ka naglibak. Amok asi ka tinang kisay iti kwarta. Hello, insan. Ado ti baro alakok ita. Simmang putan, dagiti in-order ko manipot Thailand. Umay ka dito'y pwesto. Anya ngay dagita alakom insan. Ado insan. Kompleto tilako. Kita am ti Facebook ko. Inpost ko ijay kat. Kasta ka di insan. Wan, ang may mayat matlang no umay ka dito'y pwesto. Iti kasta, makita iti personal. Mabalin mo pa nga ipatas. Ayunan niya. Ay insan, adda ka di baro nga istak mo ti dress. Ado insan, ada pa'y crop top. Kan ado ti sapatos. Ado pa'y ti bags. Branded dagito insan. Iso nga umay kan. O sige nga rod insan, agrobwatak labit. Umayak adagos dita.
sige insan. Urayan ka nga rod. Bye! Maminjay! Anda kay kaday! Oh! Hello, Maminjay! Maminjay Mendoza! Anya day, sir? Ay, hello, sir. Delivery para ka ni Maminjay. Manan? Un, sir. Nabaydan na ka din? Sampay, ngarot, sir. Manungay day ta? 3,560 amin, sir. Anya? Nagninan? Apoy, isa na mabalin nga isubli day ta? Ay, sana mabalin, sir. Siya mga minti-agabono na bilang. Kamay sa Mark Asol dagito yun nga item, sir. Kamay sa awang mo dadal na dagito. Ato'y tibayad. Hati mo, sir. Mabilang ata, picturean kayo. Tapno ada proof ka, anaaway o tin-deliver ko nga item. Sir, umisim kayo man. Ha? 1, 2, 3. Smile! Sige kita, darasan. Ibarsak kong tupay, dagito ikan ka na eh. Ay, nawang. Ni sir, may tayo blood. Maday ka, nalpasain. Thank you, sir. Anya man ang dagito yung in-order mo, ah? Talaga, di ka makontento niya. At dapat ka di pagbayad mo dito, ha? Sika ati agbayad lakay. Makitam day ta? Siyak mo't lang ti agbayad. Di ka lagbainan. Saan ka lang arudan na makatultulong dito palay? Hindi maalam pa lang mo't ti ag-order-order. Imbis nga unaam dagiti masapsapol dito balay. Asaan kat aday ta ti unaam nga add to cart. Na, asawa nakmat. Nagkalay sata. Isuasi ka nga rod tagbayad. Apay, anyat pagkungkunam kanyak. Alkansya. Siyak ti pagalkansyam. Siyak ti agbayad ka dagiti orderan. Gaputa asawa ka. Kastaki din ti bagam. Lakay. Ay nawaw. Sorry naman. Sanak ngamin ana-inform. Ti amok ngamin ti agasawa ket agtinulong. Ay, no amok la ko maakastoy gayam. Di ka la ko man ingkalkalay sa. Ay nawaw. Nagpuskol mo tarupam amang ibaga iti kasta kanyak, Mark. Napospos mo tarupa ma. Di ka la nagbainan. Nagado ang mabayadan. Ngem inununam dagitawan kas kan na nga order mo. Add to cart pa more. Woo! Saanan ang maulit lakay. Promise, maudin at alaga da ito. Talaga maudin day ta, ah. Ngamin, naumakon. Iswa di ta makaururnong kay. Gaputa unaam mo dagita lohom. Awan lang aro din trabaho. Kas tapit aramid mo. Ay, lakay. Sorry ka din. Mabalintamat apagsaritaan da ito abana. Saan ka din? Tinasayat, pumanaw ka pa dito, wan? Ang mga no jak matapilan ti bagik. Ket ang mga no maipaladaw ka ijibulan. Pumanaw ka! Among nga awan trabahom amang sustento kadagiti bisyo wenno luhom, makontento ka nga rod kadagiti banag nga daken ka. Iti kasta, maliklikan ti apa iti nagbaatan yo nga agasawa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.